Ano ang ibig sabihin nito? Dapat tayong humingi ng presensya ng ating Panginoon upang tayo ay i-guide sa ating mga ginagawa. Then, nang ako ay mag-e-enroll na ng tertiary education, isa po ako sa nakuha dapat na mag-aaral doon sa Visayas State University sa VISCA scholarship. But sad to say, yun po ay hindi natupad kasi parang may nangyari na problema. Then, naging hopeless po ang buhay ko kasi mahirap na nga ang buhay namin. Paano ako makakapag-aral ng tertiary education kasi parang mahirap talaga. But, hindi po ako nawala ng pag-asa. Nalaman ko na ang Basey ay mayroon palang SSU Basey Campus. So dito, nabigyan ako ng lakas ng loob at pagkakataon na tahakin ko ang aking pagiging estudyante at makamit ko kung ano ang gusto kong makamit sa buhay. Pumunta ako dito, nag-inquire ako, year 2011, doon pa yun sa itaas. So, that time, si Ma'am Antoinette yung nandoon. "Ma'am, pwede po ako mag-inquire? Ano po yung mga requirements po sa pag-enroll?" So, bali, Ma'am Adi. So, adto nga panahon, ano pa ito dinhi nga mga teacher, si Sir Nicasio Abuda, natin ang campus, si Ma'am Janet Diaz, Mrs. Cover, ada yana hi Ma'am. Then, hi Ma'am Antoinette, hi Ma'am Neria Ara, si Sir Arnel, ang nagakito, dinhi nira, sir, waray pa ini, mga kabag-uhan na dahil nira. Ano, sir? Oo. So, asa po ito niya? I am very happy kasi ang mga teachers talaga dinhi ha Basey Campus is very accommodating. Wow. Ginpaparayaw ko iton nga hindi rin ko iton mahinangalimtan. Kasi despite an akon pagiging hopeless, ha ira pala pagtratar ha imo, during adto nga time nga na-inquire ka pala, baga natatagan ka hin sinisiring nga positive na imo pag-ako nga, "Uy, maupay ini hira, ma'am." Baga, makikita man nimo talaga personality sa nga tawo kung talaga maupay hiya. Nga dito pala hiya, masisiring ko nga talaga an mga teacher ha SSU Basey Campus in magduruto nga in-inspire an mga estudyante. So, han naanhi ko ha SSU Basey Campus, naka-enroll na po ako, makuri lagi pa an akon kinabuhi, kay di ba, working student. So, kinukurian ako, kay siyempre, mga project, kung ano pa nga mga requirements, then, nagpapasalamat po ako gihapon in akon mga teachers dinhi ha ira. Kasi po gintagan ako po hin pagkakataon nira nga maging usa nga working student. Hira ma'am, ini hira ma'am, ini hira. So, naging working student pa ko dinhi ha SSU Basey Campus, ha sulod hin duha ka tuig. An akon po dinhi trabaho, actually, harayo na hin duro ini nga aton kun ano may-ada kita yana. An akon panahon, I don't know, Ma'am Tonet, an akon janitor room, asa ka ba iton? Ada dida? Diri na. Aw, asa ko dinhi? Opo, an room pala dinhi, usa, duha, an academic building, may nangkan Ma'am Miria Aras room nga diri pa ngani adto baga kompleto, totally nga ayan, ay, nandito an kan Sir Arnel, ay, baw. Asa ko la, asa ka la po an mga room dinhi. So, an ako po dinhi trabaho as a working student, may-ada na po yana dinhi water system. Waray pa, oo. So, may, so, an una po, an ako po dinhi trabaho, nag-aalubong an tubig didto ha BC Guaymas. Abi, or ubos na nira Ma'am Miria. Ano, Ma'am Miria? Ma'am Miria. Ato. Para ato didto. Nag-aalog po ako tagduha ka water can. During akon vacant, naka-uniform po ako. Diri po ako, di ko po ginkakaawod. Masiring nga maawod ka kay nabuhot na la hin tubig. Never in my mind nga ginkaawod ko kun ano an akon ungod nga pagkatawo. Nag-aalog po hin tubig na duha, igbaw, kay di pa man nag-CR ato didto, nag-aalog po iton. Then, pagkakulop, kun waray ko po klase, naghaharas ko liwat ako Ini dinhi, Ma'am Janet, kay Ma'am Janet man aton pinaka-OIC ato niyo, ma'am, sorry po. Didi nuyon ni Ma'am Janet, ginpapagtanom ak hin gaway, ginpapagdalus ako. Then may-ada pa ito mga cases nga may dinhi mga nagtatanom kami dinhi mga saging. An mga saging dinhi, mga buyag an panturok tungod kay maupay an aton tuna dinhi. So, ako po iton, so, dako po nga bulig ha akon ini nga opportunity nga ginhatag ha akon ini nga akon mga teachers dinhi ha SSU Basey Campus. Then, my boarding house, nakadto an akon boarding house, luyo han BC Guaymas. Hin-o dinhi mga taga Sitio Katuogan? May-ada dinhi taga Sitio Katuogan? An akon po boarding house, nakadto han Jagna. Nakilala kamo kan Ate Flor Durana? May-ada po nira balay nga nakadto han Jagna. Actually, an ira balay, Jagna gud talaga. Diri la kay Jagna, ligid han Jagna, Jagna gud talaga. So, nauli ngadto, mauran ngani, malatak hin duro. Waray ako na gihapon maka, kun an akon pinanggalingan, tikang ako han Jagna. Pagkadi ko han college, Jagna na gihapon an akon boarding house. An ira balay ngadto, waray na ako, abandon. Ginplitihan ko po. Waray, an ira balay, waray po iton suga. Guba an portahan. Kun baga, may magtuyaw-tuyaw, iuuy-ugon, nauuy-og. Then, may dito gutiay nga baga partition, nga baga medyo may-ada kuan, baga portahan, nga ako lagi ayos, nakadto po an akon pinakakwarto. So, bali, iton po nira nga ira boarding house, nag-inukoy po iton ha sulod hin usa ka tuig. Kay kun baga may-ada la mga bugoy nga mga, may mga maglain iton panuyo, anytime pwede sudlon didto kay waray portahan, pwede ako didto kun ano man an himuon. Pero po, ha sulod hin usa ka tuig, waray po ito niya igmay. Waray ito na akon magin hadlang. Makuri po an akon kabutang, kay ultimo an akon pansura-sura. Dako talaga an bulig kay an BC Guaymas, tungod nga agricultural school man gud. Damo po didto an mga gaway, naalala po gaway, an mga ubusan gaway, ginlalawag ko po iton, ginsusubakan ko it bulad. Then, napalit ak hadto hin tag-usa ka salmon nga hipon, kay usa ko ka bulan nga pansura-sura. Pero umabot po adto an time nga baga, tungod nga puro na la ako hipon, nasusuka na ako. Naulawan ako, waray na la makakaon, ha sulod hin pira ka tuig, kay grabe naman nga puro kahipunan. Baga nalayaw ta na ko ito kinagmama, eh. Magpagrat man ang hindi pinakaon. Pero di ko po ito masisiring, diri ito gikakaon, kay asya po ito na ako talaga ginagikan dinhi. So, nakakapalit na na yung isda, tagsimana, nagpapagsiwa ko, diri ko maparalito an mga kahoy, kay nalipot ak didto, kay hag naman, may-ada didto mga nangangahoy ako, mga palwa, gikakadto ko han sirong han akon boarding house, kay baga elevated man an ira balay. Then, bisan po sugad ito an akon kaagi dinhi, masisiring ko po nga diri po la ako nagpabaya han akon pag-eskwela. Adi man niya na hira ma'am, hira sir, kuan man i-justify nga bisan po an akon kabutangan, baga makuri ako han magkuri nga nakahin kabataan, pero diri ko po ginpabaya an akon pag-eskwela. So, dinhi po, diri ko po ginpaparayaw adto nga mga panahon. Bisan po kami dinhi pagkagutiay pa hadto. May-ada po adto contest ha SSU main campus. An SSU Basey Campus is one of the contenders or, let us say, participants. May-ada po adto an nagkuan adto, nag-organize sa amon college sa engineering. So, hi kami, tulo kami nga ginpadara ngadto, contest an amon kontra, College of Education, main campus, nursing, College of Industrial Technology, then College of Arts and Sciences. Masisiring ko po nga bisan po kita anhi ha eskwelahan, mountain school, pero po iton quality hit aton panutdoan, masisiring ko talaga nga diri basihan kon hain kita nga eskwelahan. Maupay po it panutdoan dinhi kay an aton po dinhi mga estudyante from SSU Basey Campus, when we go there at main campus, talaga na Nairan kami, ada po kami na-award, nag-second placer kami han team, then an oral, hi ako po an nag-champion han overall nga campuses han Basey Campus. Dito na namon nagdara hadto hi Sir Nicasio Abuda with the support of our teachers. Ngahin, my dear student, kumadto na ngani kamo ha main campus, kun ano po it iyo performance dinhi, continue it iyo pag-perform didto. Kasi po an mga taga-SSU Basey Campus, nakadto po ngani ha main campus, pinanbabati po ito didto. Ha? So, kun ano po an aton dinhi quality in education, bring it to the main campus and ipakita kun ano po an aton may-ada dinhi. So, bisan po kita ani dinhi ha Mountain School, waray po iton rason because we are equally competent with the other student who are from the campus, from the main campus. Then, after my 2 years here in SSU Basey Campus, nakadto na kami campus, year 2013, 12 to 13 to 14, 15. So, is working student la gihapon po ako didto. Kay waray man po talaga ako napapaibahan. Nag-apply po ako han akon first year, primero na ingadto ako ha ground. An president ni pa adto nga time, hi Doktor Eusebio T. Paculor. So, pag-apply ko kan sir, gin-akseptar kami nga mga taga-Basey. Nagpapasalamat ako kay gintatagan talaga hin priority an mga taga-Basey Campus. Gintatagan nira priority, gintatagan nira hin importansya nga ini nga mga kabataan, diri ini makanhi ha main campus, kun diri ini mga pursigido hin pangiskwela. So, nagpapasalamat po ako han administration adto nga time, kay talaga gintatagan gud hin importansya an mga bata. So, han nakadto ako ha main campus, na-dengue po ako didto. Kay an amo po didto gin-iinamisan, an luyo hiton nga gymnasium, ano tawag didto, ma'am, didto? May-ada po didto baga space, may didto mangga, bagan basurahan man po adto. Didto po kami na-assign. An amon po mga kaurusan, mga taga-Basey. Hi Miss Geraldine Sumalinog, Missus Yano yana, ada Balante. Hi Mister Carlito Gadores, taga-Balante gihap iton. Hi Mister Edgardo Tabugara nga Mister Daldi yana, hikami po iton an mga working student nga mga taga-Basey. Hikami iton didto an nasinudoy-sudoy, bisan may-ada, ano to, nga kanan STP, diri po kami naawod kay diri man po liwat namon kami ikaawod kun ano an amon mga status didto. Na pinasok-pasok kami han kada colleges, nagpipinanlihigon kami from College of Education, going to College of Art and Sciences, then maap kami going to the College of Engineering, then going to College of Industrial Technology. So, apisar po hiton nga amon mga experiences,